abarai ao nigo bagenderete gusanga ebirengereri byabo anene kubwatekana no gusambwa wechi skuru okwabere gokoenekirwa ase chinsemo ao haiga asense ya Kenya ase litukulia lero omujumbe webunge ya Kitutu Church South omusike Anthony Kibagendi amo na barai bande babere bagwesokia na kugikeria ebikorebwe ase nonye nabo babere bakubulia abarai gotwara umusimamo anenekero bagokora siasa cyabo nonye nabo nigo babere bakumwakire koko oyo lenge osoyore omukonyi bwekyama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i ase batebire nigo arachikoleta maunchurire manene aiga asense ya Kenya muri kito dipo nasanya otwaleganiryo roboti oruo asenchirere iyo bwikirana Nechingaki libirera litindi ligenderete konekirwa anene ase chiskuru kubwatekana na usira kwa magima yaborokirwa na boigo gusambwa we chiskuru ingana bono abaraya bange bagenderete komerekera asokubolia abayibuli gokwanira abana babo mujumbe okitutu Church South mheshimiwa Anthony Kibagendi ukwana yaiga ni meye ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Church South asomuliga bwebirero bwo kumwenia Festus Musirigwa oyole mu muromo abo omu manager bwe constituency ya Kitutu Church South Dennis Nyangwara. Mental health. We have challenges with mental health of our young people, and we are asking parents, we are asking the church, we are asking teachers, let us work together to ensure abana baito akiba atwalire discipline. Discipline masamba chiskuru onye wale masambira abamu abo asobo kongubole wacha watoto waweze kuja kujitokeza nje wazungumze na administration ya shule yao, wazungumze na viongozi wao ili maneno yao yaweze kutatuliwa. Watoto wasiende wakafanya maandamano ama wakachoma shule zao, hiyo inaharibu mambo ya nidhamu. Kwa hivyo tunarudisha pole sana kwa wazazi na jamaa na marafiki wa wale watoto ambao waliaga. Ukwane birebyo oyo kuriye kerogo kyobo MCA emeye ward ya Kitutu Central Josephat Sungura ngoboigo arwe birengerero byaye anene byo kubulia barayi ebiroge bige anene byo bo MCA abasayina barobugotigerwa uhaye tekero kyobo MCA abono tete gukorera bakitiga abasayina intunyo stogo kinabone gato egwikeroge egatumanya what is administration egarake gitoso chigoro kwanyanga ki na into twazukere byo usero onde kwanse ore tuta inkaguchi ejo atakabane kamaye askandi 2017 kitwa kwa ite alengo mondo kara kente alengo mondo mpaka ngakori chikora kwa rekoni sauce obatebanga ngwanita ayibono kwa gambe dauta 3 tam ituli toja twaso bogana ngaki echecho omwe MCA okitutu Central dio kinyarango iganyora chingaki chinkongu anene chyo kweresa asenkwana yaye ingana yarolekana chingaki ali kumwakire koko omugavana we county ya Kisii Musike Paul Simbarati leo ninataka kukuambia wewe ndugu yangu Duke, hakuna kukaa katikati. Either uko na Matiang'i ama uko na Ruto, sababu unafuatana na yeye. Uchunge sana, uchunge sana. Usebo nombo wengo kwana na intwe kare twanyolire mori ya ito ya takire gotire kuruku Matiang'i twanja abantu bamukoretete mwanja abantu bamukoretete omwelio ye nigabange bagendera kumwakire koko Dr. Fred Okengo Matiang'i nakubulia bagusigo chamo aso kumusira kuriye kerogo ky'uburayi bwense esa abantu bari bonse pe baregaria ingo moroche obwate managerial skills oranyare gosukia ense ye to to the next level Matiang'i igo omugusi omugima sabe kabana ba Yesu Kristo abana bo monene batebiro omuntu babwate gato kuna Dr. Fred Okengo Matiang'i aso omuntu tangana tiko chimudango kwa mwesimu Kibagendi gaki abana baminto onye me uketari korora bone wese kwa buri bagateba Matiang'i baka batari kuigwa akingo nti ukiyororoche William Ruto kwegase ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Church South ile nenkoro kwa Dipon Asanya